لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، الطاعة في المعروف. يعني جرات الغنغا جرات وشغا كنالة استي جرات وشن غالنغا كنالة استي يعني باغنو جوق باغنو تيك دروس نرسيدي. يقول هذا دخلت مثلا إلى بيت أبي ووجدت الرجال مع النساء جالسين. مثلا بركسة بورمس مثلا أيني كيلد أكيشيسن أيني كيلد. يعني وزير لي يرلر من هيلدرن برجي وترغان كورد بربول من ده مثلا. طبعا غير محارم اختلاط. نعم. يعني وترغان ليسوا من الأهل يعني. نعم. وترغان دار ونن نسني نمس سيمياسنا نمس. Махарим емес. Махарим деген қазақ тілінде махарим деген үйленуге болмайтын адамдар. Мысалы, туғандар өзін, жақын туғандар. Ондайлар емес, бөтен адамдар отыр. Мысалы, кан мысалы бинт халату ва бинт аммату. Хаза лейса махарим леху. Наъм. Мысалы, ол жерде оның көкесінің қызы отыр. Немесе мама анасы жағынан әпкесінің апайының қызы отыр. ол екі қыз бұған махрам болып табылмайды. Яғни ол онымен бірге отыруға болатындай, немесе ол яғни үйленуге тыйым салынатындай махрам болып табылмайды. Хал аджлис. Ол не істейді? Отыру керек па? Ла. Жоқ, отырмайды. Қалмады асна. Енді не істеуім керек? Мүмкін яғдаб аби. Мысалы, менің әкем ренжуі мүмкін. Ла. Жоқ, болмайды. Иза алтамаст риза Алла, радия Алла анк. ورضي عنك الناس ومنهم الأب. егер сен Аллахтың разылығын талап етсең, соған ұмтылсаң, онда Алла Тағала саған разы болады, және сол адамдарды саған разы қылады. Және сол адамдардың ішінде сенің әкеңді де саған разы қылады. ممكن يذهب إلى المطبخ يساعد في صنع طعام، يذهب يصلح شيء في البيت مثلا. نعم يتظاهر أنه يعمل شيء آخر ولا يشاركهم في الاختلاط. نعم. يعني سين ол жерде іште отырмағаның мен бірақ сол жерде болып мысалы анаңа немесе әкеңе үйде бір тірлікті істеп атқан болып мысалы жаңа тамақ пісіретін жерге асханаға барып бір нәрсе пісіріп атқандай немесе сол жерде қызмет жасап атқандай немесе бір көмектесіп атқандай үйдің тірлігімен бір қолың бос емес екеніңді көрсетіп сөйтіп не істесең болады жаман көрініс болады қызмет етіп жүргеніңді көрсетіп